Олор оҕолорун күндү күн хаһыат ааҕааччылара, бука бары көрөөччүлэрбит, иллэрээ аһылтан биһиги Лабаҥха шоу диэн ааттаах биэриилэри таһааран барбыппыт тыл ис хоһоонун суолтатын ырытарга холонор биэриилэри. Ол биэриибит эмиэ бу быйылгыттан хаҕылыырга былааннаан олоробут. Сөп. Ол оттон туох төрүөт буолла дии. Тоҕо биһи ааспыт нэдиэлэ бүтүүтүгэр Мэҥэ Хаҥалас уһалдан бөһүөлэктэринэн сылдьан кэллибит. Мэҥэ Хаҥаласка Нуораҕанаҕа, Маттаҕа, Балыктаахха ырыттыбыт, Уус Алдаҥҥа, Тандаҕа, Тиит Арыыга уонна Бээрийэҕэ. Уонна былырыын ааспыт чэппиэргэ хаһыаппытыгар Анастасия Варламова төрөөбүтэ 75 сылынан үрдээх улахан материал тахсыбыт. Онон биһиги сылдьыбыт сирбит аайы сир-дойду аатын ырытарга интэриэстээхпит, бу хантан кэлбит буолуон сөбүй, ким диэн ааттаммыт буолуон сөбүй, туох омук тыла буолуон сөбүй диэн. Ону биһигини, холобур, Нуораҕана уонна Бээрийэ диэн ааттар бэйэбит санаабытыгар дьоҕус открытие оҥорон олоробут диэн. Сэмэй оҕуста буоллар диэн. Сэмэй оҕуста буоллар, сөп. Уонна оттон Анастасия Варламова биир хаамай аатырбыт ырыата саха гимнэ буолбут эргэ оттон аҕам алааһа баар буоллаҕа дии. Итиннэ ахтыллар Лэбийэ күөл бу хантан төрүттээх буолуон сөбүй диэн сөп. Оттон Иван Иванович, хайа вообще-то баан бастаан хаамай интириэһини Лэбийэ күөлү баран көрүөххэ. Биһи билэрбитинэн урут Багдаҥы сүлбэ хуруйан турар дии. Бу Лэбийэ диэн дьүкээгир тылыттан үөскээбит күөл диэн суолталаах тыл диэн. Дьүкээгир тылыгар лавие, лавие диэн ааттаах этэ диэн буолар. Ону ким да мэлдьэспэт үгүс киһи билэрэ буолуо. Ол гынан баран Иван Иванович бу аҕыйах хонуктааҕыта бэрт интэриэһинэй чахчыны отон сабаҕаны булан турар. Ол этэрэ. Туох хаба? Ото туох диэн. Ото Багдарыын Сүлбэ диэн биһиги бары учууталбыт буоллаҕа, улахан киһи буоллаҕа. Кини эппитин ото барытын Лэбийэ диэн ааттаах оҕо тахпыттан истэн кэлбит ырыам буоллаҕа. Бу Лэбийэ диэн юкагир тылыгар бар лавье, вода, уу диэн суолталаах тылы тылтан үөскээбит диэн били Мэҥэ аттар диэннигэр дуу, били алаас ааттаах дойду сурахтаах диэн кинигэтигэр суруйан турардаах. Онто бааспыкка туох олоробун? Анастасия Варламова 75 туоҕуна сааһынан кэлсиэккэ олорон эрэн. Лэбийэ ол аҕам алааһа диэн элбэх тыллаатылар. Онно истэн олорон эрэн хадыр түбүгэр киирэргэ. Ол хаха иһигэр уопсайынан бу хахалыы топонимнарга хипперааттарга үкэгиир тылын кытта сибээстээх биир да тылы булбуттарын да хайаабыттарын истээччи буолар. Уох. Киһини итэҕэтэр курдуккун. Аны туран туоҕа. Ити үкэгиирдэр бааллар дии. Туохха уһэтти сүүйэҕэ нууччалар бастаан баһаха иһигэр кэлэллэригэр үкэгиирдыы тыллаах алта омук олорбут. Одууллар, водууллар. Одууллар, водууллар, эталлар, вокаллар иҥин диэннэр улуу омуктар буоллаҕа дии. Аҕыйахтыы бахсааннаахтар бүтүннүү үстэстэн хаалбыттар, онтон билигин ордунан хаалбыттар аллара Халымаҕа олороллор. Аллара Халымаҕа олорооччулар бэйэлэрин вадуллар дэнэллэр, онтон үөһэ Халымаҕа олорооччулар одууллар. Теке одулуок иҥин диэн барбыттар. Тэкки одулуок диэн кырайы көлүүр диэн оҕо буолаллар. Олор сирбитигэр төннөн кэлэбит. Сөп. Онон туох диэн этим. Юкагир тыла итинник үөрэтиллибэтэҕэ бэт уонна кини тылын кытта иһибэ ханнык диалега ду ханнык барыйаана ду диэн ким да билбэт. Онон ханнык да холобура эркээни хочотун ярха диэн муус диэн юкагир тылыттан үөскээбитэ буолуон дииллэр. Кынан баран ол Ол эркээни хочотугар ол туох ураты муустааҕый тугуй дуо? Ити ити холобура барыйааны. Ол онно олорон эрэммин тоҕо ийэ буолуохтааҕый диэн төбөбөр саайда. Эбэҥки тылыгар лэбэ лэвэ диэн туох диэн. Топь, грязь, болото это бадарааннаах диэн ээ. Онно я, е, ё диэн ити эбэҥки тылыгар наһаа сыһыарыы баар. Элбэх ахсааны көрдөрөр. Бэлбэхтэр диэн. Ол аата холобур, ол кэнсиэккэ олорон эрэммин, ээ, мантан тахсыаны бөбүдэ, лэвэйе диэн буоллаҕына элбэх бадарааннаах диэн. Элбэх бадарааннаах. Элбэх бадарааннаах диэн. Туора ураты бадарааннаах, туора дьикти элбэх множество, туора группа, большинство, множество диэн көрдөрөр сыһыарыы. Инньэ гынан лэбийэ диэн буоллаҕына бадарааннаах кынан баран мин хаһан да көрбөтөх этим ол. Алаас хайдах ону улаханнык бадарааннаммата дии саныыбын, санаабытым. Сөп. Онон улаханнык хаҥарбатаҕым онтон бу Бальберт Капрынов онно туох диэтиҥ этэ? Туох эрэ Мин урут оҕо сылдьаммын номох курдук истэн турбутум. Туох диэн, Анастасия Варламова оттон ити өлүүн иннинэ дуу, өлбүтүн кэнниттэн дуу туох диэбиттэр диэн. Бу кыыс дойдутун бадараана эмтээх буоларын эрдэ билбитэ эбитэ буоллар диэн хайким эрэ эттэ диэбитигэр мин оҕо сылдьан иһиттэҕим дии. Улахан дьон кэпсэтэр. Төбөбөр онно киирэн хаалбыт. Онон буоллаҕына ити Мэҥэҕэ үрдээх элбэх ити абалаах иҥин тустаах бадарааннаах ирдэр баар. Дьикти ураты бадарааннаах. Көннөрү бадараан буолбатах, ураты бадараан. Уулуссаҕа сытар бадараан буолбатах. Оннук буоллаҕа дии. Ону Лебийэ күөлэ эмиэ ол абалаах тустаах туу диэн хайдары өйдөөн хаалбытым. Уонна арааһата ону кытта ураты бадарааннааҕын иһин ити итинник ааттаммыт буолуон сөп дуу диэн. Дьону билэр дьоннор ону толкуйдаан көрөөрүҥ эрэ кырдьыгы ол лавы лавыя диэн юкагир тыла эбит дуу, лэвэйэ диэн эбэҥки тыла эбит дуу диэн. Аны өссө буоллаҕына чэ ити биири как бы быһаардыбыт как бы быһаардыбыт диэн буолар. Биир дьикти тыл эмиэ я е сыһыарыыны көрдөрөрдөөх бээрийэ диэн тыл баар. Бээрийэ оттон Уус хаамай бүт түгэх кырыы бөһүөлэгэ буолар. Бороҕон оҕонньор аатырбыт Бороҕон оҕонньор олорбут билигин кини уола Гурий Гурьевич туран таах онно олорон тэмтии томтуу олорор. Хас сүүсчэ, 200 киһилээх бөһүөлэк буоллаҕа. 200 кэрэ. 200 киһи. Кыра бөһүөлэгэ. Кыра бөһүөлэк. Дьэ бу бээрийэни эмиэ Иван Иванович Туох диэн этэ? Бээрийэ диэн Бээрийэ диэн ити ийэ сыһыарыылааҕыттан чэбиэн уруккаттан даҕаны чэбэбэккэ тыла буолуо диэн саныыбын. Уонна урут бээрийэҕэ биһиэхэ хас үс сырыыбыт, үстэ сырыттыбыт. Урут тиийэ сылдьан эрэммит ыйыталаһар этибит. Били Бэрэлээх бу күөлгэ били бэрэлээҕэ буолуо диэн. Бэрэ диэн Бэрэ диэн улахан улахан күөл таһыгар сытар кыра күөл. Били хаас халаан кэмигэр силбэһэн хаалан баран туспа арахса сытар улахан күөл таһыгар сытар кыра күөл диэн. Бэрэ диэн. Бэрэ диэн тыл баар. Чурапчы Хылаҥар баар Чурапчы Хылаҥан учаастага Бэрэ эмиэ оннук ааттаах, оннук ааттаммыт. Сөп. Онон бу бэрэҕэ олороҕут эһиги диэн ыйыталаһан көрдөххүнэ ким да оннук хэҥээрбэт да өйдөөбөт да наадыйбат да курдук. Быһаарбаттар этэ. Быһаарбаттар этэ. Онтон бу кэлин бу эмиэ онно бараары сылдьан эрэммит. Биһиги сылдьыбыт сирбитигэр сирги даата туоҕу эҥин диэн эбэһээтэлинэ ыйыталаһар идэлээхпит. Онно тиийэн баран эмиэ бараары сылдьан эрэн эмиэ эбэҥки тылдьыттара хасыһан көрбүтүм онно туох диэн бэрэ диэн тыл баар эбит. Туох диэн этэ суолтата чуолкайа? Бэрэ диэн буоллаҕына эмиэ батараан Суох глухое место А, сөп сөп өйдөөтүм. Глухое место уопсайынан туох Чуумпун нуһараҥ холку иһир диэн. Бүтэй киһи мэ киһи сүөһү мээнэ сылдьыбат бүтэй туох иһирэ диэн. Ыраах чиэски турар иһирэ диэн. Бэрэ онно холобура бэрэйэ диэн буоллаҕына улахан чуумпу олох бүтэһир диэн курдук суолта тахсан кэлбит. Я я диэн ити күүһүрдэр курдук Күүһүрдэр суолтатын элбэтэр. Оччоҕуна бэрэйэ диэн буоллаҕына бастакы суолтата бастаан бэрэйэ диэн буолуону кэлэн хайдары уһатан кэҥэтэн уларытан бээрийэ диэн буолан хаалбыт буолуон сөп буолуон сөп Атын оннуттан туга суох буоллаҕа, атын альтернативнай варианнар онно суох. Ону итиннэ ол эбэҥки тылдьытын көрдүҥ да барыта суолкайданан кэлэр диэн буолбатаҕа. Итини билээри били юкагир, монгол, бүрээт, иҥин тыл эбээн, иҥин тылдьыттара бөҕөнү үстүһүргэйэбит эбит. Онуттан бу кэпсиилэр кэмитэ манан экранмытыгар таһааран ол тылдьыттан ылбыт хаачыстыбаларбытын көрдөрүөхпүт. Онуттан Туохтан ибии-хабыы умианнан оҥоро сатааһын иҥин суох манна. Онуттан үһүс тылбытыгар киирэбит, онтон блин аймахтарбытыттан эбэҥкилэртэн айаннаан өссө биир аймахтарбытыгар монголларга тиийэн кэлэбит. Бу буоллаҕына Нуораҕана диэн тыл. Нуораҕана оттон федеральнай трасса үрдүгэр турар Мэҥэ Хаҥалас сирэ буолар. Манна дьиктитэ Гана гэнэ диэн бу буоллаҕына туох таһаарбаҕа уох монгол тылын сыһыарыыта буолара. Классическай типичнэй монгол сыһыарыыта. Сыһыарыыта буола сылдьар. Манна оттон эмиэ тылдьыттарга хасыһан көрдүбүт. Ону буоллаҕына чэ хаама ханыылуона итиннэ сөп түбэһэр. Бу билигин Нурааны хаачыскаларын эмиэ көрдөрүөхпүт. Туох диэн? Нура диэн тыл баар. Бу буоллаҕына монгол тылыгар икки суолталаах диэн ээ. Бастакыта буолана обрушившийся берег диэн, подмытый крутой откос диэн. Ол эбэтэр туох эрэ суурайбыт туох эрэ сиҥнэн түспүт. Иккис суолтата буоллаҕына обваливать, обрушивать диэн. Эмиэ сиҥнибит диэн буоллаҕа. Ону бу хаартыскаҕа көрөрбүт курдук. Араас өттүттэн түһэрбит хаартыскалара бар нуораҕаны үөһээттэн көрдөххө оруобуна сирэ били сиҥнэн түспүт курдук икки алаас иккардыгар саал курдук сиргэ олорор эбит. Онон бу эмиэ Итини биһиги туохтаатыбыт ээ, ол Нуораҕа Нуораҕанаҕа айаннаан иһэммит сарсыарда быһаардыбыт дьону. Онно Нуораҕана диэн туох тыл буолуой ээ бу диэн олорон эрэ кэпсэтэбит. Онно Ҕана диэн сыһыарыылааҕа ити кини ити туох диэннэр бааллар дии. Тараҕана сайылык, туох диэн дьиэбэгэнэ үрэҕэ, өссө ким диэннэр бааллар. Долохоно үөнэн. Долохон. Уопсайынан туох диэн ити Гана, гана диэн сыһыарыы ити монгол бүрээт тыл омуктарыгар вот хайалар почти биир тыллаахтар буоллаҕа дии. Олор тылларыгар үксүн үүнээйигэ сыһыаннаах курдук буолааччы. Холобур, Улагана диэн кинилэр били моонньоҕону хаптаҕаһы ааттыыллар. Алтарҕана диэн кинилэр тугу ааттыыллар? Били алтан оттоох, били күөх били саахха сибэккилээх хонууну алтарҕана. Бохсурҕана диэн били ото бохсурҕан туох буолла? Дьэдьэн диэн дьэдьэн диэни кинилэр зэзэгэнэ дииллэр холобур. Онон чэ туох диэн. Туох эрэ сиргэ Үүнээйигэ сыһыаннаах буолуон сөп быһыылаах диэн бараммыт олорон эрэн Бальбет бэйэтин тыл туоҕуга төлөпүөнүгэр тылдьыттары дьаһайдьар онно ылан көрбүппүт. Туох диэний? Нура. Нура диэн ол сиҥнибит кытыл диэбит курдук. Үрэктэргэ да монголларга да барыларыгар баар тыл. Нура диэҥҥэ нураҕана, нураҕана диэн сыстан биэрбит. Ол аата оччоҕуна туох даҕаны онтон аны турар нуораҕана турар иһинэн туркаттан билэбит буоллаҕа. Ааһан масырынан бытаасынан ааһыстахам дии туох да туруору баҕайы бүтүн тоҕута баран хаалбыт курдук хиргэ туруору көстөр. Ээ бу сылдьар эбит диэммит онтон тиийэн кэлин чинчийэн көрөн бараммыт чахчы туох да харбаҕа суох буолуо. Оттон саха тыла туох диэн? Саха тылын үс отучча бырыһыана монголтан киирии тылла. Хаһан эрэ биһиги илбитигэр монголлуу хаҥырар дьон кэлэ сылдьыбыттара туох да хаарбаҕа суох. Монголлуу ааттаах иһирдэр туохтан аһа элбэхтэр. Ити холобура бастаан кэлэн баран Уһалдан Уһалдан тубу суот туттан Бороҕоҥҥо баран иһэн Элэһиҥҥэ тиийэбит, Элэһиҥҥэ тиийэбит эҥин диэн ким эрэ кэпсиир. Элэһини, Элэһини уонна атын даҕаны сирдэри оттон аныгыскы сырыыга кэпсиир буолуохпут. Эһиги буллаҕына тугу билиэххитин баҕараргытын оттон комментарийдарга суруйуҥ. Онон биһиги туох кыалларын эмиэ быһааран көрүөхпүт диэн туран бүгүҥҥү кылгас биэриибитин түмүктүүбүт. Билигин телефоммун араарабын.